Untuk Bapak Thanos kita persilakan naik ke atas ring pertarungan yang sudah kami siapkan. Wah gini enak kali ngopi nih. Iya benar juga tuh sambil Bocornya si Thanos dulu urusin buset. Wah iya benar tuh si Thanos. Siap. Maju lu ke depan Thanos. Itu Thanos galak katanya. Lu Thanos maju aja. Iron, lihat tuh ada si Thanos. Dia kan yang udah ngerebut cewek lo dari lo. Thor, Captain America, Iron Man. Kami dari Avengers Sevenfold. Thanos, jangan bertarung berat, biar kami saja. Iya itu betul. Mari kita bertarung bertiga. Cap, itu dia. Lihat, ada si Thanos yang telah mengambil batu-batu kita. Oh, iya juga. Tapi jangan kita apa-apain. Dosa. Astaga. Iya. Sudah, ikhlaskan saja. Ikhlaskan saja. Bring me Thanos. 3. Pada Bapak Thanos, kita persilakan untuk naik ke atas ring pertarungan. Kami sediakan. Itu Thanos. Itu Thanos galak katanya. Lu Thanos maju aja. Maju jalan. Gue gini ngopi enak. Ngapain? Gue kaget.